Karbi Anglong Autonomous Council CEM Pen Students Day ke ho phutha KSA Pen Kachuro. Khat khatia long humpli ahem me chopide. Lahorijan petrol post along drugs ke neplong. Bhongkura Adap ke mia kardom nali tum dona phan seta minil hin pen pajireklo kardom pine Abirta ton pen arjeitha. Ingdeng troke praplia phong Karbi Students Association mahang ke thekarni mesen pen ke talon ke pachun ponlong lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang pen jakhong ni phaing kora isiar ni aphan Students Day pu ke hokona phutha KSA tirika mamai phu Thompson Rong pilapen claim bangatum pen kachoro lamthi pherangkya mayalong chepaklang pon Pherangkya mayalong Karbi Students Association tirika mamai phu Thompson Rong pipen lamthe ke jage jakhong ni phai ingkore si arni ingdeng troke braplia phong KSA mahang ke thekarni diphu rong supialong ke do sarsing teron langkong habe auditorium hall along ke talon pon mesen pen ke pachun pon long phuthak KSA claim bang mate KSA district committee pen chenglo aro arim ke do anatum kachetong dun pen mai mesen pen ke pachun pon long phuthak kachoro lamthe paklang pon Laban bangso maya long alohia man pen kache tongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Bonghang maya long lam theke jai pon ke jakhong ni phai ingkora isi arni aphan ke non ke bangjilang arni pen ke Students Day pusi hok pondet pusi ningje Nisi katetia kan tu abang ke pilih orang ke tu Karbi Autonomous Council में ले isi pun po ये 21 langsung ajib logan ke ये 21 जुलाई ajib logan के student day langsung student day langsung declare हो tapi dia kan kalau tu masuk semua kami kelenggaran kami untuk kita kontribusi tapi dan Lapen Karbi Anglong Autonomous Council calendar along setame bangsor ni aphan ke hokpon pami puputa ningje pon la soputhak ningkarong alam thilo pusi KSA mai phu Thompson Rong pipen lamthi ke jaya hud ningje pon lapen phurki molong kai ke setame dober puputa ningje pon thu Chief guest as speech ki pon hud alangli theta nisi ka declare pondo jasmet pet Karbi Students Day la bangke Karbi lochar ya song tum ajak ding kluipen kematha ajak ding kluipen kari ajak ding kluipen kehang la Karbi Students Day la bangswar nita isi lo la so tengpen atumi ana bangke 64 aphoy mahange thek arni katalon la bangke ana jak ding pen maduda kematha bangwe Niltum Karbilo Charlie Asong tum batai memorandum pilo batai niltum ason niltum ke kihang pondo la solong ta along tin abatai tin kihang ponlong ta Karbi Students Day 21st July la sorni bangke la ke na hok along ta open pe niltum jasmet pe 51 points demand charter KSA pen la bangso ke mang along ta Karbi Students Day la bangke isi ke then nai a demand lo News report Longsodar Inti Karbi Anglong live Bogajan subdivision angkang khatkhati police station ke parlo Saraswati colony along ke damtang jakhong ni phai kore si aning ve humpli ahem me ke chopangjir thangan pinluposi Abirta ribdun long Abirta ke long dona tengke pato vejo por phai kebra minute klike ba por malom men ihum jia shira kulara hempen me ke thorbora jok humpli ahem abangke me chupi thailoposi chinipon me ke chokulara hem fuamen Surendra Verma Pran Krishna Devnath lapen hanakulat ashikul pen modisur posi pangthe labang solam karjulong pen Bokajan Fire Service lapen khatkhati police atum adimaklang along an palidunsi mi pamedunlo Sita non malom kikreng ang ajok malom sopor penta humpli hem pangjir thangan pinlo megi chohud hem marlo ke do hormu hortar peri kenang soralu hai hui pendang lok lak photok an bak nahok duno posi chini dunlong
มีกิชัวหูก็ไปกิมีเป็นมุนิระตัวบางกิทั้งอะไรงหูกิสัวอเวลังและเป็นเดร์เช็ดอุตสาหมีอภิมีกิดอันปะเมบลงปะมิสิกับเพลกะเฮมันบางกิมีกิชัวเป็นปะจอกปนลงโดบอกจันเป็นอนันติรังคาร์เบียงลงไลฟ์จากของนิพายิงกระหินีอานี้อันนี้กังซ้ำปอร์ไพke thomra minute like bra pho malom dilai police station ke parlopon lahore jan petrol post along